Pará, antes de esto, hay muchas caras de sueño, y yo que los reto porque duermen, porque no pueden dormir de noche por los ronquidos. Van a ver, no, chicos, van a ver lo que es esto, es muy fuerte, mirá. Mañana que Dios las bendiga, que tengan dulces sueños y que yo no me despierte. ¿No puedes dormir? No, está Petrona y Sandra haciendo una orquesta sinfónica. Vaya, además el ronquido, ¿no? Sí, tiró. Sí, claro. ¿No pudiste dormir nada? Quiero dormirme un rato y no me dejas. Hace la peor noche mal. ¿Cuánto tiempo puede durar despierta una persona sin volverse loca? ¿Pero quién ronca más, Petro o Sandra? Pasa que yo tengo a Sandra al lado. Sandra hasta un ratito y después se calla. Pero esta sigue. Petro es increíble y nunca para. Cuando me levanté y estaba la cama vacía, ¿viste? Se rajó porque ronco. Estaba bravo, estaba bravo. A mí me molesta despertado como molestar yo. y que me estén diciendo, pará. Buen día, hermosa mañana. Qué bueno el informe. Si querés venir a la tribuna, anotate en mitelefe.com y vení a la tribuna. Próximo domingo nos vemos. Vamos a volver a la casa porque quedan 3 y 3. Vamos a la casa, Iri, a ver. Primera vez que lo hago desde que llegué, pero... Yo tengo una contractura. Me he quedado fuera por nada, por nada. Chicos, ¿Por qué bardeas a mi mamá? a ver. Ay, Dios. Bueno, a ver quién queda ahí atrás. Taboncho, Sandra, Uli, Sopa, Luz, Nano. Bueno, Santi, ¿estamos todos? ¿Cómo estás, Nano? excelente, todo bien. La verdad que tranquilo. Te vi un poco caliente con lo de la prueba, ¿no? Sí, estuve bastante caliente con ese tema porque yo fui uno de los, sin dar nombre, de los que sabía que nos estábamos mandando una cagada medio grosa con el tema de patearle en contra. Ya Gran Hermano demostró en otra ocasión que es bastante severo con el tema de las penalidades, así que yo tenía ganas, la verdad, de seguir, pero... ¿Cómo no tomaste el mando ahí? Y la dijiste, verdad que fue medio unánime, tampoco me quiero poner acá en Claro. es el que hace todas las cosas bien en contra de un grupo entero. Yo soy parte del grupo y acepto la pena como parte del grupo también, no me quiero martirizar. Pero la verdad es que así fue, todos salieron corriendo y yo también después terminé yendo atrás porque por más que yo quiera hacer algo, la diferencia no la hace una sola persona. Así que... Pero sí, bueno, obviamente me quedé caliente, pero acepto la penalidad como parte del grupo, que es lo que soy.